амансыздар ма біліп жүріңіз жазамыз. Лайк қосамыз, иә. Бұл Қайырғали Смағұлов аллеясы. Мен жерде Құрманғазы алаңы бар қарама-қарсы. Агила сауда орталығы. Так. Площадка бәрін ауыстырған. Кезінде жай асфальт болған. Кешке қарата адам. Көп болады. Ажанда набережка, ескі набережка. Біліп жүрем жазамыз. Лайк басамыз, я көрініш. Жанында мейрамхана бар. Да, мынандайла жанында лаунж бар. Еще жүреді. Прокатқа велосипед алу болады. Бұйырса осы жерде не болады, фонтан болатын болар. Көріңіздер, 2022 жылы. Қырқы айдың түсіріп отырмын. Прокатқа береді мына жерде. Дворник деген дүкені бар. Дүкен бар, аптека бар. Қазпочта бар мына жерде. Мына қазпочта. Қайырғали Смағұлұлы Кеңес одағының батыры, Атырау қаласының құрметті азаматы, 93 жылы қайтыс болған. 95 жылы салынған ескерткіш. Күшті. Күшті күн көлеңгі. На жерде спортивный не дайындалатын жер. Полиция бөлімшесі. Қонақ үй Венеция деген. Так, я аржа уже диска на бирже видит хват. Так, на бирже. Чёрт, да, там куп на диска на бирже, аржа новый на бирже. Ну, моя элита димиром, она круто купится. Так, Кирилл, собираемся. Жер ұзын болып. Тренировка. Яқыда асфальт салған жоқ. Болған жоқ сияқты асфальт. Как всегда, жалоб тратым бұлар. Балалар өнейтін жейін. Молды болған жоқ па. Анда майк. Бүйірсе өшіріп бірден болады енді. Антам ба бірден. Ох, көкектер. Күрсі дейін алып түрген. Так, но не екен. Фонтан емес, андай шөп. Шөп, осында шөп болатын бар. Ән жерден басадық біз. Ох ты, мұндай өтпейтін еді.
мындай жолдор менен. Сиденько болгон жакшы, отуратын жер. Бээ жер сундай болсо.